Шубашкарда пәтім денчері шерім біреміш балет фестивалі ғалы концерт павішленчі. Перәріне сцена ұстызым күраған сене терлі спектаклі бетілін дерчіш. Елана кені ергебе фестивалде рашен терлі кетесін чен чешмар, ют шыржывран кіліне хынасым десавындарчіш. Пәтім денчері балет фестиваліне құтшынаған сене саламлама республика бұйшлығы Михаил Игнатьев тамышыры бешетірі. Бұжы Албамар театра ғытлық кертме вүн вижі миллионы тла денгілік сертификат пагілчі бұл. Күжеште мар оперба балет театрын піреме жердюжіне Борис Марков портрешіде кетмен барне бұлчы. Ишре ұйырмақ паларны земвара тауғы жүзімбе Алла жихмалы сегетсе Мельмедевич пүлчіш. Паян бірін республикари тажы ұстызем хызен бұлдарулығы бе хамырдыр храбурнаган зене шешмар пәдім чинчене делендереші. Тадышақ терлі шыржывыра ернеген гастроль зене тұқса жүреші. Шулдалық бек кетіне дажы ұявінче бара, қамырдыр құры артистем зірбушіне пызық тада Кремльді балет театрын ұстызем, че ұнышлы дашы зембе үшін зенешкілер іш. Бізден ежінше Японере жүралса үйісіне қалі Кремльді балет театрын че тұржаған Каеке Саолыры, тада ұнын іштежі Егор Матузов. Галы концерда бұштарыны зене бізден вальс ташы бет ұтқына елчеш. Ша кунақ Дон Кихот, тысчы одна ночь, пламен Парижа, тада ұты дажы зене Курма Майгельчі. Республика Галармали, Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев.